Amasan tuni nikho chan gei damna pha eipeuva Pathen chungin kipah thu kahin sei masapen in. Chule tuni nikho a ikihoulimpi diu Evangelist pu jong aman jong ahun man tamtah eipeh jal in, ama chungin kipah thu kasei in ahi. Amen. Tuni nikho a hi ikihoulimnau a thu umdol chu ahi ahile, tu gal sunga ima taona mol hung kiphudoh dan, Emmanuel tang ti ho, ahung kiphudoh dan u hi hung kihoulimpi diu ahi in. Hiche hi amasa penpen in kihoulimnau ilut masang uvin ama le ama in mipi ho hetthei dingin, kiphonna introduction hung neipeh leu pante. Khai le, kipa ka um e. Tu hi isopiu Ginmoi in hitobang interview ahung bolna a, Emmanuel tang chanchin te ho le, Pathen min jal a mite ho vak het thei dinga, gendoh thei dinga, sopi Ginmoi jal a, ahung um thei tah ziakin, ama jal in le Pathen loupina ipen, Pathen chunga le kipah thu kavak gen masa ahi. Kei hi kamin hi ahile, Thanga Neihsial, Evangelist Thanga Neihsial kahin, ji kanei tan, chule cha hi pali kanei in, numei ni le pasal ni kanei hi. Chu, keima dinmun ahi. Kipa um in, ina ngailha soh tauvin, tuhin ahile amasa penpen in ana lut pan tau tiuvin. Emmanuel Prayer Mount ti hi, nahin phudoh dan na, nahin hilchen thei diu ham? Emmanuel Prayer Mount kisemdoh dan hi, Emmanuel Prayer Mount khu kisem hen tia hi lunggel ana kinei ahipon. Ahinla je ahung kisem masang ahin, Upa Paoneikhup ahin, sopi Lulun, Evangelist Lulun Lamjalun akitin. Amau teni hin, Leimakhong tanga hi, revival team khat phut hitiu tin ahung kou un mo. Jeni jingkal hi, jingkal ahi, ahile Upa Paoneikhup te in hin eikou un. Ahile, jia hin team khat phutdoh dinga hi eigen phat a hi, kei kanom pon. Team chu phudah hitiu, kati le, ama hin aha gen phat a chun abang hile. Hichu Pathen dong hitin, Pathen dotna nei hitin un, Pathen kinga pauchapna dong hitin un. Le masak a hile phut nai tiu ti hi kana donhu ahin, ahinla, je hi Emmanuel Prayer Mount kingaito pha himhim lou lai ahin. Hun chomkhat hung che ahin, Pathen in, kalungthim a nasatah mai in je masanga, mi jousen ana het u Mahadev ana kiti pen hi. Hitak mun hi nodoh dingin, Pathen in kalungthim in phutna eihung nei in. Ahile, 2023 January tarik 17 vel a hin, songtuna pauchapna kanei, pauchap insung maicham sema kahung kache, kahung kile lam a hin, jingkah lam dak 10 vel a hin, tua damna cross, kiphuhna vel a pat a khun Pathen in eihoupi in. Hia chun kei le in lam pha talouvin, Mahadev ana kiti pen mun chu kajon tan. Hia hin gal a kipan nai pon. Gal a kipat nai lou vangin, hia taka chun kava che in, Mahadev kiti pen chu Pathen in kei eihetsak dan pen tak chu ahile, nang Mahadev, Leimakhong tanga, Pathen tak hilou nahin, Pathen dan a nakisemna, nanga dinga hi, nahun hi akichai ahitai. Hijeh chun Leimakhong tang hi nataisan ding ahitai tin Jesun thupe dinga eisol nahi, eisol kahi. Hijeh chun Leimakhong tang hi ana taisan tan. Nang mai le hilouvin, nang hun ho, Meitei hitale, Nepali hitale, Bihari hitale, nang hun ho a, nakihousak mite ho jouse le avel a hitak tang hi nakal kit talou ding ahi, tin Bible, Second Corinth, bung 6 chang 14, 18 kikal te ho khu. Khothim le khovak in kimatna anei pon, Christa le Belial in bangma kitokna anei poi. Hijeh chun Leimakhong tang gam a hi na um thei talou ding ahi ti hi, kana noh pat chu. Hijeh chu apatna ahin, aniveina ahin, February, March tak lak vel hi, hile kilom in, Pathen ni mama hi kit in, hi nitak lam dak 4 vel ahin, dak 4 lak vel a hi, gari neo kache a, vanoh kit ding kati ahile, Meitei ho hi, upa ho, mi bangja them hi, amau society khu mo, Mahadev ana hou loi society ho chu tha ana kon un, tu i vak che le, cement hal kikhen the, atampi kisunna kha mo, adop lak pen kha. Hitak mun kha, majari ana sung un, ahile jeh a chun, kei le amau kamu phat chun nervous hi, ti di dan deuh hi, kiphat lamna. Amau Pathen noh dinga ka um tah jeh chun, amau chun ei he le, tin lauthongna hun teng tak kanei in, ahinla amau nasep chu chomkhat ka en a, ahile ka kihoulimpi, ka kihoulimpi a, kihoulimpi chomkhat joh a chun, ahinla agukin ka kigel doh a, ahile khu ma hung thim ding ahi tah jeh chun, Pathen in ka lungthim a la, jeni a chu va sol teitei kit dingin ei gong in, ahile, ka va che in, ahile Mahadev kiti pen, pasal pa pen chu, ka va paochap a, ka va che kit phat a hin bangma ati tapon, ahinla numei nu jok chu alo chal deuh dan khat in aum jeh in, ken le jeni chun khatvei Pathen mina, ka Lalpa Nazareth Jesu Christa mina thu kahung peh nahin, ana pot in kati hilou hem, tuhin nana um nalai hi katin ken le, akinga in abang gu chu kala, akhom ho, alai in, alai ti chu, asong pen chu ma. Ja pen chu kavei a, a in chu kavei a, kajep a, kakitom a. Akhel kiti hi, ja taka hi na um tah lou ding ahi. Thip bek in na pot tauvin. Ol a thu kigen ahile, ol in kingaito hitiu. Nang u a dinga, kum 70, kum 80 lam ja taka hi Pathen a um na hitan. Ahinla, je sung chu koman bangma gen lou ahi. Tua hi, nang hun akichai hih tah jeh in, na hun akichai dan thu, hetsak koma, ja tak gam, a Leimakhong tang gam hi, na taisan ding ahitai ti ahi, thupi a kahung ahin, avel a kahung kit ahile, nana um teitei le pha talou ding ahi ti hi, ja chu ani veina kana chihna chu ahi. Mo. Ajo in, May tarik 3 in boina ahung pan tan, ahile ja a chun, tarik 3 jan a hi, kipan ahin boina hi. Tarik 4 in a ka um nalai in, 5 in, Sepai len a ka um un ahile. Sepai len a ka um sung ahin, inam sepai te, thingnoi mite ti di hitan tin amaho hin, Mahadev kiti pen chu ana khi, volunteer ho toh kitho in, hun teng ana suse uva, ana khen se uva mo. Hal le neo khat ana hal man uva. Ahinla, upa ching thei deuh ti di hi, nam lama loi upa deuh ho ti di hi min. Hal vang chu hal da un. Chun khetset tho hi ti, ana ti jeh chun, jeni chun neo khat ana hal uva, neo khat vang ana khen se uva hi. Ahin, je pet a chun kei, sepai len a ka um a. Chun, je tarik 6 a hin, kahung potdoh kit ta ahi ti chu, ahung kipatna, chan chu kavak gen pho ti hen na mo. Kipa umin, Emmanuel Prayer Mount ahung kiphudoh dan ho, in jet in ngaito tauvin. Emmanuel Prayer Mount chu Mahadev kivoh chim dan na. Tua hi, amun chu akivoh chim dan in ngailha pai pai tauvin na. Amun chu, gollhang ho toh, tia kitho a. Kivoh chim na. Avoh chim dan chu, neo khat vak gen beh ko. Avoh chim dan. Avoh chim dan chu ti hi ahi. Je hi gollhang ho, upa hon khatvei phul suk a, thing ho ana phuk uva, akot ho, ti chu, aman dil u chu kot um ahin mo. Akot ho chu ana khetset chau u chu ahin. Achun je ban a avan koinau in ho chu ana hal u ahin, a latrine ho toh ana khetset chu ahin. Ahinla akhetset uva hi Emmanuel ti hi, kisa nailou ahin mo. Ahile ja ahin June tarik 17 ni hin, ken mi ho katem khom a ahile, mipi hi aboncha a ni a chi hi naupang kum 4 kum 5 ho le apang a. Amaho chu toh i gop a hile mi 27 vel hi. Mi 27 kahi uva a ni a chi hi. June tarik 17, May 23 kum a hi ma. Je mun a hi amasa penpen dinga pausapna kanei nau ahin, Nu Johnny, Munlui a Nu Johnny hin, thagau ahung chang a, hichun in hi khat le kiphe nailou, kisunam nailou ahin. Hia chun Nu Johnny hi thagau ahung changa, hitak mun a hi cross kiphut ding ahi, cross phuh ding ahi, ti hi ahung kok ta. Ahile jeh ahung kokna a chun ken le thik khat, abong khat chu kala, hitak mun a chun cross kiphut ding, lam, chule lam hi nga ding ti kha, angatna ding lam kha le eikok mu a mo. Ajeh ni hin Nu Hoikhohat kiti hi Munlui te mama ahin, ama hi ahung ngam pon Mahadev lau ahin. Ahinla, jeh Mahadev a kapaochap nau ajan ahin, ama hi jingkah lam dak 3 ahin Pathen in ahoupi kit tan. Jeh ahoupina pen chu bang ham itile, cross chunga kitah ding chu thu chu Emmanuel kiti ding ahi, ti hi alupna jal khun a hi Pathen in ahoupi a mo. Ati phat a chu ama hin Emmanuel kiti hi bang ham tile he nailou dan ahi. Hijeh chun Upa Seitinlal kiti hi L Khomunjang a kei u kousou upa a kanei u ahin. Ama hi Munlui a achate toh umkhom u la ahin. Ahile jeh a hin Upa Seitinlal hi ava houpi a, va houpi dinga kisak ahile ama hin athou naipon. Ahile ache kit a, ache kit na hi, He pu, he pa, cross chunga kijih ding hi Emmanuel kiti ding ahi. Emmanuel chu bang kigenna ham ti hi agen a, adong a, ajo phat a chu, jeh Emmanuel chu i Pathen in eiumpi hi ti hi ahi ti hi Upa Seitinlal in adonhu phat ahin, amau teni kihou joh joh hin Upa Seitinlal in phone ahung bol kit a, athudan a, Nu Hoikhohat in cross chunga Emmanuel kijih ding ahi ti thu chu ahung gen phat in ken le a Bible chu kaphet doh a, Mathai bung 1 chang 23na chu ahi. Hitak a chun chu Emmanuel, cross chunga Emmanuel kijih ding ahi ti chu Nu Hoikhohat a kipat a kihet phat a chun, a chun cross hi ding hi kangaito kit ta a. Ajeh a hin koima hin, atheng takin mi ho hin, igam itang mi ho hin koima hin ei support a umpon. Hijeh a hin kei la Pathen in eisol ngal a. Pathen in eisol ngal phat chun cross hi kei bim type thim a khu le sui thei lou kahi jeh in cross hi lim, a size nei a, ningli nei a vak sui doh kiti chu thing sui mi ngai ahin mo. Bim sui them deuh ngai ahin. Bim sui thei mi ho chu kahol vel le koima hi kamu tapon. Kalung aboi mama mai in ahile. Atop top a hin Phaikot a U Neklun hi kamun. Ama hin nikhat kagoi kit ahile, jeh Mahadev chu bongnoi ana ha asun khum bek jeh a chun bongnoi khing ho chu amun chu namse talou ahi mo. Jeh nam ho chu U Neklun chun anak jou lou phat a chun, nikhat kagoi chu ajan a hin adammo ta. Akhel chu goi kit thei tapon, ahung dam phat in le anom tapon. A cross chu la kisui jou talou ahi jeh chun mol dinga hi Seigin kiti him hi khat hi aum a. Ama chu bim sui them ahin. Kava kou kit le la, bang ti ti di hi, keima dei hun in ahung thei pon, ahinla, ajing athai in ahung in mo. Ahung sui in, ahinla. Aman le asui jou dik tapon mo. Atop top a hi, iloi tua Emmanuel Prayer Ministry a member, Ugin Mang toh, Haopu, Emmanuel Prayer Ministry a hi secretary pa, amau teni hi toh, kathum uva chu jeh cross chu avai a, achunga kijam ding pa pen ho kasui doh a hita chu, alim chu kasui doh phat a hi, kei hin generator kapoto kit a, randal a chu kanot jol a hita chu cross chu kahun sem doh a, chun, jeh hi cross hi hung kitung doh ham ham ahin mo. Jeh hi cross a kitun doh ni hin le, Songtun haosapu Pajang chun adam nalai ahin mo. Ajeh hin, Songtun a hi, hi cross tun dohna a program a, kina mang jouse, pang jouse hi, ya hi, bang hi, an neksakna, abong, athah ahi jeh in mo. Ya hi cross tun doh ni ahile, Ankong ei umsak un, ina hin, Ebenezer a hin, Leimakhong Ebenezer a hin tangval mi ko le, je in sukthenna ho, amun ho sukthenna, in sukchipna hin le, tangval nu Hoinu Chongloi in, tangval ko ahung solpeh a, amaho hin, cross tundokna teng, ahilou le, a in suksetna teng ho hi, sukthenna teng ho hi, hung kithopi uva jeh hi, cross hi kitungdok thei ahi ti chu le, ka vak gen ahi e ma. Ahile aban chu, Mahadev a cheng na, thilha chun Pakai, thilha chu Pakai Jesu mina ina deldoh tauve na le. Ahile, deldoh, na deldoh dan le aman adalha e ti hetchenna na. Chu ni nil chi thei ya. Je hi gen le hin mi tampi hin gingcha thei lou ding ahin. Ahinla, ei chu Pathen Thagau in ei umpi ahi ziakin, Thagau Thiangtho in ei chenpi ahi ziak chun, Thagau Thianglou kha i kianga um le, akihe thei a mo. Je hi mi tampin mu thei lou lam ahi ziakin, mihem mit a mu thei lou lam ahi ziakin, gen le hin ajo gen dan a chu ei ngaito ding ahin, ahinla, Thagau mite ho vang chun hethem dingin ka gingchan. Je hi ataisan hi ti vang hi, kei chun amun a hin ka cheh sek a. Amun a khu i cheh phat a hile, a um nak lai sung chu akihe thei a, apot phat in akihe thei kit a mo. Je chu i taksa hin, i hinna hin akihe thei a. Ka tina pen chu, khatvei hi apot jo nung a hin ei hung vil kit a. Kei hi tuni tiang, tuni hi March tarik 2 hi mo. February 28 jan a kha le, dak 11 makhai tiang hi amun a khu ka um kit ahin. Hapta khat a hi Emmanuel Prayer Mount a khu jan ni tiang bek bek hi, jingkah lam dak 2 tiang ka um chang a um a, jingkah lam dak 3 makhai tiang ka um chang a um a, khatvei le dak 4 makhai ka khovak chang a um a, khatvei le 11 makhai tiang ka khovak chang a um a. 23 a pat a hi, je Emmanuel ahung kiboi a pat a hi, atam jopi hi, hapta khat a hi ni vei bek bek hi Emmanuel tang a hi jan hun hi ka va mat sek ahin. Jena a hin khatvei hi ka cheh a hile, YouTube a, ba he, sermon ka ngai a ka cheh le tua Boroi kung hu mo. Boroi kung hu ka phak phat a hin ka timul chu thova ka pum kichat mai a, ati phat a chu hallelujah ka sam a, ati phat a chun je chu Mahadev um hi ti chu akilang ta mo. Lungmong taka im lai a le launa hung um thei ho kiti hi, ama chu athiang lou khat chu ahung um sek jeh a chu kihetna khat kinei ahi. Ahi chu a um hi a um poi chu, ka hetna khat ahi. Ahin, je jo a chun khatvei hi jingkah lam dak 2 ahin cross bul taka khu ka pausap kit a hile, naupang ho le cinema en deu ho chun hethem deu ahin. Spider-Man part 1 he part 2 he ma, a bad part lei nel di kisuk thei pa khu mo. Ye pa type thim a khu Sintex ti vel a hi. Mit sing pum a cross bul a ka pausap lai hin e hung bo a. A le ja chun a pausap lak lo lai chu. Amen le ti thei lou, pausap le pausap thei lou, ka lau mama mai a. Pausap lai chu. Ka mit ka sin vang chun, ama nungchang jouse chu ka mu thei a. A le ti phat a chun, nang phingsan hi moi taka a vel a na hung kit. Ka tin ken le, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Nazareth Jesu Christa mina a vel a na hung kit tak lou ding hi ka tin ti, lampi Songtun to Molding kikal lampi a sem nau mo. Songtun lampi a hung na chan, hun tiang chan hu ka va del a. A vel kiti a na hung kithap kit tak lou ding ahi ti hi. Ka gen a, je teni chu, je teni a pat chun ama hi a um hi a um poi ti hi ka he thei a mo. Ka mit in vang ka mu poi hi le ka taksa in hetna khat a nei a. Chun ka taksa ama hi a um, ka chih vil phat le tak hi a thiang poi ti hi ka taksa in hetna khat ka nei sek a. A le tu khu jan dak bang ja hi le, jingkah lam hi le, jan khang hi le, i chih le bangma thu um ta pu mo. A chun ei, Tu insunga i um gol ho, inmaiya i um gol ho ahin, bangma khut lau thon ding um tapoi ti hi hetna khat ka nei tai ti chu. Tuhin nang va che la, mi va che le la, la koma bangma boi tapoi. Lau di le bangma um tapoi. I lungthim a i lau thu chauh ahin, ama chu um tapoi ti hi hetna khat keima a ka taksa hin hetna khat a um hi a um poi ti chu. Chu ka he thei hi ti chu ka vak gen chet ahi e. Sau deu kha. Ahile, tua chu sei vang hiche thilha chun ahung vil kit ji ti na chu la, le, ahung vil kit a, avel in vang hung vil tapoi chu. Tuna sei jou a kora hung vil kha talou na. Ahile, kipa umin, aban cheu tin, Emmanuel Prayer Mount a dinga sep khompi na. Mount mun a hiche Emmanuel Prayer Mount Ministry ti tau te. Sep khompi mi ijat tabang, ani ijat ho nahi uvem? Um em? Tu hi chairman, secretary, finance, treasurer toh, accountant, auditor ti ho le ka um u mo, information le ka um u. Ajeh ban a chun a member cheng ho hi toh ka hi le mi 10 le ti hi vang, regular taka ka um u ti chu, Emmanuel Prayer Ministry a member hi mi 10 val deu vang ka hiu. Ti vang chu achom lama ka vak gen thei e. Emmanuel Prayer Mount hi amin sahpi ding tamtah a um a na. Ahile Emmanuel Prayer, Emmanuel hung kiti amin hung kisa, an deisah a hung kisah dan. Jeh hi Emmanuel hung kisak, Prayer Mount hung kisak dan hi mo. Kei hi le kana lungdong a. Ahile bangti atha chet vang chu ka vak he tapon mo. Ahile Emmanuel Prayer Mount a hi pauchapna va kinei sek tan. Jeh cross a kiphudoh a kipat ahin. Ni nga joh cheng le pauchapna ka va nei ahin. Ni nga joh cheng le kinei le ahung sot thim phat a khan mun a kisan. Ni 10 joh cheng le kiti kit le mun deu kit in. Ajoh ni 15 ti nga khan, ni 15 khan ni vei. Ni 15 joh cheng le ni vei hi thum hi ka hung hi kit u le. Mun ka sa deu tauva, ahile jeh a khan, jeh ka chihna lai u khan, loite ho laka hi, bang i sak diu hem ti hi ka hung dot sek le. Songtuna ka jolpa Upa Thanga khun. Adang in le chu gen tho a, ama ei donhu, akichen pen hi jeh a chu mo ama min chu ka vak khu ta hi. Cross chunga Emmanuel kiti ngal ta a. Adang i min bang i min phuk nak lai diu hem. Emmanuel Prayer Mount chu i sak na phai. Ati phat a chu. Kei le Emmanuel, amun chu Emmanuel, sai tiu ati jeh a chu. I gam i tang hupa Leimakhong area sung pumpi a dinga, i gam i nam a dinga, pauchapna tanga kisem nom ahi tak jeh chun Emmanuel Prayer Mount ti tai ti vo ti hi October 2023 October tarik 13 jan a hi, jeh hi namdetna ka nei u ahi ti chu ka vak phon nom ahi e. Ahile, kipa umin. IPM ten i lhang sung uva na. Cross hi ijat tabang a kiphut o kihe so so ja na. Mun ijat tabang kiphudoh ta em ti. Jeh hi tuhin Emmanuel Prayer Mount a khu khat a kiphut a mo. Achun, mun lai a khun le khat a kiphut a mo. Mun lai a kiphut pen khu ahi le vang chu Emmanuel Prayer Ministry ten a kiphut chu ahi jeng na ahi le ama a kiphut ahung kon cross hung kiphu ding ahi ti vang chu Nu Thinmoi in mo. Ama vision a kipat a mun lai a khu kiphut ahin. Abana Bethel mun a khu vang chu, Emmanuel Prayer Ministry te khu vaisaina mama a, Bethel mun a khu kiphut ahin. Tutu a hi, Emmanuel Prayer Ministry in Leimakhong tang a vang hi cross mun thum in a kiphut tai ti chu ka vak gen e. Ahile, tu Bethel langa cross kiphut pen khu na. Ipi jeh pen a hung kiphut ahi dem, hiche langa? Jeh hi ahung kiphut jeh na pen tak hi, hiti ahi. Cross phut dinga kigo ka hi pouva mo. Kei hi Emmanuel Prayer Mount a hi every week, every Wednesday a hi, hapta chenga nilai ni chenga hi an ngol ka hin mo. An ngol a ka pauchap jing le. Tu i Bethel mun kisa pen khu masa, i pu i pa teu chun Gulpi Tuitin ati en mo. Gulpi Tuitin kinga khu i sopiu. Naga te ti di hem, Milong te ti di hem in, khu asem got ahin. Ye khu asem got khu area haosa ho la ko te na jada un, ajou pouvin, LAPC in ajadah un, ajou pouvin, nam sepai ten, thingnoi miten ajadah un, ahile amahon agen pen chu. Bangjat in, eiting un la bangjat bol leu chun le, kabol diu chu kabol thotho diu ahi ti phat ahin, ei le Pathen mi dan a, Pathen bon jing a kihi tah jeh chun, kalungthim hi eisukha mama mai a, ahile, hijeh hin kaloi ho kinga, ministry ho, member ho kinga, Lambung waiting shed mun a khun paosapna va nei hitiu, kati ahile, kaloi ho hi alau un mo. Alau un, ahile chomkhat kha kakhongai kit ta. Ahile, chomkhat a kagen kit le anom tauvin. Anop phat a chun program sem ding tua, akou chom tina program kihom go lai, hop jeng ding kati le amau kha anom kit pouvin, louthonna kha nei kit un. Kalungthim hi nom lou mama mai in hilele, eima chau thu hi tah lou jeh khan mo, loi le gol sep khompi hi jeh khan, amau kha ahung nop deu kha le ngai hi jeh in. Ahile, amau deidan a khan kache. Ahile, abang bang hile, jeh lama, every Wednesday a kha, kapaosap pen kha, Wednesday ni mama hi lama khun nikhat kimang hi ti kha. Kaloi ho chu Wednesday a chu hung sep lou ahin hilele, kei a pen chu lama hin khat kihom khen hin la. Jeh khu kisem got hi Nazareth Jesu Christa minin va kikhah e ti hi deina jeh a hi, va kikalson kha ahin, kakigot dan tah uva chu Lambung waiting shed lampi lailunga khu, khong dak guitar kichoi a, hia khu va paosap mai ding kanga kisa kahiu. Kalunggel tah uva chu, kakigon dan tah uva chu. Mi 10 tou hilele, khatvei mong mong inampi minin, igam itang minin, hitia kha khun, isopi ten, milong ten, khong sem got hi vang hi, dei umpoi. Hijeh chun, Pathen kinga va kiphin hitiu, kati uva, bora kakichoi un, bora sil chet ding, bora ak chet dingin, kache un, ahile, hia chun kava paosap got phat a hi, amun katung tau. Amun katun phat a hin, lampi lailunga hi sangin, hitia kha chung jona khun va nei ja leu hin, pha ne e mo kakiti uva, kache tou che ta ahile, pha kasa che ta. Hitia kha chu paosapna kahung nei uva ahile, Nu Hoilen, mo, Mari nu khu. Lhagao ahung changa, ahile, lhagao ahung changa aman agen pen chu ahung phon pen. Kakilik ding, kakingap nak nana chu cross kiphut ding ahi, ti kha, ahung gen a. Akilik a, lhagao ahung changa, kilik a, kilik a, kilik, kilik, akingapna kha hitia kha cross kiphut ding ahi ti. Kho akokna lai tah khan melchihna song kakoi uva, lei kha kacho ko ko mo. Ajo a khan, Nu Hoi kho ha ti lhagao ahung anan chang kit a. Cross chunga kitah ding hi, Bible chang jeh hi, hi ding ahi tia, Mathai bung 9 chang 24na kha mo, jeh khu hi ding ahi tia. Nu Hoilen chun le, Chanchinpha Johan jik, bung 16 chang 33na mo, jeh teni khu, hung pot ahi, ati phat a chu. Cross chunga hi Bible chang pani, mi nu teni a kipat a hung pot phat a chu. Jeh tah a hi, cross kiphut ding ahi ti aum phat a chu. Keu le, kahung kikhen tauva, Tangnom a, Harao thil ana kiti mo, Tangnom khu ahi, VA ho, aum kham kham ho kinga hin, nagam uva hi, cross thing ding khat, bang thing hile ajang deu, atou thei deu ding eipiu ti ahi, kahung nget vel ahile, amahon le pha asa uva, eipe dingin aum tauva. Ahile, hotel a thingpi kadon a loite ho toh, kadon jou uva hi L Phaiang lam kahung jo toh ahile, ni sopi Nepu toh, Lemsang te ni unau khu toh kakimu uva, cross ding chung, phu ding chung thu kagen uva ahile, a ground noiya Vicks thing ho mo, nasip thing ho khu hoi tah tah aum jeh chun. Amavang jong chu kagen ahile, cross dingin ka it pou, ati phat a chu. Tangnom a te kanget u kha, don talou a chu. L Phaijang a te, Lemsang te, Lemsang toh Nepu in eikithopi uva, nasip thing chu hoi tah, eipe uva chu songtun a Upa Neklal chapa Johnny khu chainsaw kamang u jeh khu chu ajing mama chu kasem uva mo. Ahile, tun mai ding kati uva ahile, thu hi aboina ana san tah jeh chun Leilon haosapa Lalboi mo. Ama khun abang abang in le tun ding chu kajak da ahipoi. Ahinla thu hi chomkhat, Chomcha vak khongai deu hitiu ati jeh chun jeh kha cross kasem joh nung khan chomkhat kakhongai u mo. Hapta thum vel kha. Ahile keu kha Pathen in eiphut, eiphut, phut but jing ta mo. Ahile kakihou jel u. Ahipoi cross hi phutdoh tai tiu ti hi. Lunggel ngaitona akinei phat a chu. Keu le asok sok sok ta hi kati uva, kaphu go ta hile. Government lam mo a pat a kha le bang hi, jeh kha akho kha bol jom talou ding a mo. DC lam a kipat a kha le thu hung pot kit dan khan aum ta a jeh kha. Pathen thil gon gon le hin tin keu le jeh khu, 2024 April tarik 17 ni a khu cross khu Bethel mun a khu kaphudoh ahi ti chu kavang gen thei. Amen. Emmanuel a le tua hi, Emmanuel chit, Emmanuel a hi kikhop khomna. Kikhop khom dan aphat, iti phat le kikhop khomna um ji ham na. Tile, aphat ho nei ga sil chi pi thi dam. Aphat ti, ani kho le hung hi di hi mo. Ani kho. Jeh hi, dan a kavak gen kha, neo khat vak la kit leng. Amasa hi ni 10 10, ni 15 5, ti ho kha kana kikhop sel u ahin. Jeh kha ahun ahung chi amun thim phat a kha, bangti, permanent a um ding khan, bangti ti hile, bangti, ni bangja a cho, jo cheng hile, i kikhop diu hem ti a kha, loite ho kha dotna kanei ahile. Tua L Phaijang a hepa Lhupau khun mo. Thakhat le khatvei hi tai tiu. Tha masapen a tarik masapen hi, thakhat a tarik 1 ni hile bol tai tiu ti hi. Hepa Lhupau khun ahung gen a pat a chu, thacheng hile, tarik 1 seng hile, pausap khomna nei ding ti hi kahung kilulou ahitai. Chu vang gen be katin mo. Jeh chu thacheng hile tarik 1 hile kanei un, jeh joh a chun chomkhat joh a hin, i gam i tang a ding a hi damlou mo. Damlou ho a ding a hin pausapna akinei kit tan ahile. Ministry te ho toh, kakihouto kit un ahile. Hapta khat a kigin ni cheng hile, i gam i tang a ding a damlou pausap sakna, an ngol pausap sakna le kanei ui, ti chu. Emmanuel Prayer Mount a hin, thacheng le, tarik 1 cheng le, agam atang mipi jouse hopin khatvei chu akinei a, ahinla, Prayer Ministry, Emmanuel Prayer Ministry lamkaina in, kutobang pausapna thangai ho a dingin, damlou ho a dingin, every Saturday ni hile, dak 8 a pat in dak 2 chan hi program pausapna kanei sek ui ti chu le kavak gen lat be ahi e ma. Ile abana che kit in. Emmanuel Prayer Mount muna Pathen houkhomna program aum teng le mi ahung lhaikhom ji ho hi na lunggel a chu na ngaito dan a lhom nasa em, tam nasa em na, nangma ngaito dan a. Jeh hi amun jil in vang chu atam, atam in ka ngaito joi katina chu Hallelujah Prayer Band ahin, LSCLPF program ahin, biakin sung ahin mo. Biakin sung ahin, lim noiya kichu a, nisa le kithuk lou, guh le kithuk lou ahi. Emmanuel Prayer Mount mun ahin, Bethel mun ahin, Prayer Ministry te vaisaina noiya vang chu nisa le kithuk, guh juk le kithuk mai ahin. Ena chung chona chu, amun a hoi um ahile kengto kibut khang ngai lou ahi. Bethel mun a le kibut lou, Prayer Mount a le kibut lou. Ihina pumpi a chu kipumpik mai ahi jikin, hiche Prayer Mount a hung sek ho hi, atamjo hi, mi 80 chunglam hi jing tho ahi jikin, amun toh te in vang chu, ahung tam hi, mi atam hi, tia vang hi, ken kalak ahi. Ma, ginchak sangin, amun toh jilin. Chule, Emmanuel Prayer Ministry hin, pausap khomna akinei le, mun dang a chu refreshment um ahin mo. Program akichai phat le thingpi, nek thei vak kidon khom ahin. Prayer Mount a chu, hichu kibol lou ahin. Jeh hi henna chung chunga, nisa thuk pei a, guh thuk pei a, lampi hile lamto ahi. Lamto kianga jot pei lou ten gari hung kilak a hung nalai ahi jikin, ahung mipi ho vang hi, khatvei vei le kamu phat le, kamithi apot chang atam sek hi. Ajeh chu, mun dang a chu biakin a, biakin sunga nom taka, kichu a nilim, nisa thok lou, go thok lou a mo. Smart tak tak a kivan thei ahi. Prayer Mount a chu khoti ahi pon mo. Chu akikhekna le hin, akikhek jing vangin mi hi kagel sangin ahung tam sa koi. Gamsung mite hon vang Pathen hi angaina tau, angaihsak tau ti vang hi ken kalakna khat in kala e. Ale, IPM program kijihna lah a kataona het dinga poimo lah a na. Koi vetna hi ahile, Leimakhong lhang a Pathen hing hilou, kihouna mun ho suhmang ding kiti pen hi na. Tu umna chu Leimakhong bazar sung lah la ngai a, ho mandir kahepoi, ipi ipi kahepoi, suhmang ding tamtah um ho hi. Hiche hi asuhmang ding dan hi, mi ahethem lou, min khutna chia gavei chum ding dan a kho agel ji teng le mi chu chu hithei lou ahi. Ahethem lou ho dinga hi ga hilchen thei den. Ahi e, kipa ka um talou e, hijeh vang hi. Hijeh question nahung bol vang hi. Mipi tamtah, alung op kai tamtah a dingin le, tua ikihouna hi YouTube a ahung et phat le mo. Tamtah in alunggel, a op kaina, alunggel na vak thei louna te ho, ana vak theina ding hung gen leng kanom e, kakipah e. Hijeh pen hi kei le evangelist khat chu kahi thou nan, kum 2000 masanga pat a, 98 kum a pat a hi Pathen thugen a na vak pan kahi tan, kum ni kum thum sung hi in sulou, lou sulou a hi ana vak kahin. Ahinla, kum hiti chanpi hi Meitei ho, Hindu ho, Kol ho, Pathen houna hi suhmang ding hi kanop lou ahi. Got le kana got lou ahi. Ahinla 2023 a kipat a vang hi, Leimakhong tang hi, mandir ho hi suhmang ding chau chau hin kalungin aumin. Jingkal kathoh a, mandir a chengkol hok amo, tot ahung mu tho bang ho. Kahet a le kapum changa kithing jeng kahin. Hijeh chun hijeh hi Prayer Mount a hin, pausapna a hin, ahung kihap a, ahinla, upa tamtah le pa tamtah te ho hin complain eibol un, hijeh hi Pathen hing kihou louna mun suhmang ding kiti hi, bangti ti ding hi, namdang te mudah na ichan kholou ding u ahi. Mite lungset na ichan thei lou ding u ahi. India chu hou langa independent ahi, hijeh in idei dei kihou thei, hijeh in mi hou suboi pui tiu, eiti sak loi le um u ahi. Ahinla Bible a vang chu, Baal maicham te ho, Asherah maicham te ho, Judah lengte hin ta hila, hilele, Pathen hedeu te ho khun, vai ahung puk phat le, hijeh Baal maicham te ho, jouse kha bancha khet chim mai u ahin. Hijeh toh gol type thim a chu, kei hi, a Bible a chu le kamu masak le, kahet masak le, ahipon hilele, kalungthim a eikihou pen chu, mandir ho hi suhmang teitei ding, bang jeh a mandir hi kisukmang go ham tile, ei Leimakhong tang a gingtu te ho hi, imohpoh nau chu, Pathen lalgam keklet ding ti ahin. Hijeh mandir ho hin, ei um kimvel jing uva ahile, hijeh chu, ma kison thei lou ding ahi ti ahi. Pauchapna hi ha del hin, del leu hin, amau chu alung ahung hei phat le amandir chu ada cham lou a, amau khut taka, asak u hin, akhut taka, akhen siu, ahilou le hung taisan ding ahi jeh in. Hijeh chu kitarget a, pauchapna point a hi kihap ahi jeh in, eima kipat a, sektum choi a, drill choi a, machine choi a, amandir u by force a va kisukset go ahipoi. Ahinla pauchapna thahatna a chu, Pathen kinga mitthi naptui pumin, kagam katang u hi, nangma chau hi, Nazareth Jesu nangma chau hi, Leimakhong tang a hin choi hoi in um hen, umin, ti hi, mi jousen akiti thei ding deina jeh a hi, Pathen dang kihouna mun hi, kisuse le ti hi, deina jeh a, pauchapna thahatna sukset ding deina jeh a hi, pauchapna point a hung kikoi ahi joi. Sektum moltum, jomphol thi kho, choi a kikhet chim go ahipoi. Chule amau hou lai hi, nahai ding u ahi, nahou lou ding u ahi tia, jabardasti a, by force a, direct taka va kigen go ahi deh poi. Pauchapna hin kum bangja hem, tha bangja hem, ni bangja hem hi kinei hen lang hile. Atop top le Pathen in ipauchapna teu eingaithah peh phat le, ada acham lou a mandir ho hi Leimakhong tang a hi hung mang ding ahi. Civil a cheng hi akijo phat le, sepai le na na chan khu le kijou le bon kati nak lai kei lung topa chu. Hichu ahin tu 23 sunga sepai lena kava tai sunga kha le, MI room lak vela mandil ho kamu a le kamit atik jiji chu achunga kakhut kavanga kapapao sap jel e. Nang vang hi hun khat le nahung man thotho ding, nagam lam nakijot ding ahi ti ho po kagen a. Keima mihem puknatna a chu ma. Hiti chu ahin, ahethem lou minu te, mipa te hon, je Pathen hin kihou louna mun sukset ding kiti vang hi, septum moltum jomphol kipat a kisukset go ahipoi. Ahin paosapna thahatna kasukmang, kisukmang le kiti na jeh a paosapna poina hung kihap ahi joi ti hi ahethem lou ho a ding kavak gen ahi e. Ahile kipa umin. Tuhin, nang mudan, ahilou le, naginna a nang mudan, nangaito dan tiu le na. Naginna a nang mudan a chu, hiche Pathen hing hilou kihouna mun mandir ho, hiche ho hi, Leimakhong lhamite, eiho hin, Christian chate hin, ilo jou na diu vem, na. Iga sumang jou na diu vem, na ngaidan. Je hi, eihatna chu kisumang jou lou ding ahi mo. Pathen kinga ipaochap nau hi, tanglou hela ipaochap jing uva ahile, imitthi hung kikhol intin, inaptui hung kikhol intin, ipaochapna nikho ahung tama, Pathen angsung ahung lut phat tah ahile, adah chamlou hela isukthen ding ahi ti vang hi, ken kinepna lentah, hingtah kanei jeh a je hi kigong ahi. Ti chu chomcha kavak donbut ahi. Ahile, Pathen jal in paochapna hi, ikam, ilhang sung uva hi, ahung ni le thum tia hi ahung umdoh soso in na. Ti malsomna jong hin tin. Hiche hi, khat in, umna, example in IPM in, paochapna program ahin gona ahi ahile, organization ti ding ham, ahilou le, fellowship. Fellowship dang ho in na. Society ti ding na. Society tin amaho lamkai ho hung kit ji lou, ahung lou kimu ji in. Ahilou le, mi khat in ahung bol kit na, fellowship khat ahung bol ahile, langa lamkai ho ka kimu kit ji lou na. Atia hi lamkai, Emmanuel in ahung bol ahile, CRPF lamkai ho ka kimu lou jong um na. Atin le HPB Hallelujah Prayer Bank lamkai in abol ahile, Emmanuel lamkai jong kimu lou thei na. Tia hi kimu lou hung um lele ji ho hi. Iti ngaidan nei a? Je hi, ama mimal boi jeh a hung lou le chu um thei ma. Kei le ni vei hi, thum vei hi, LSCLPF program a hin ni vei hem hi absent in ka um ta. Insung boina jeh kho po in. Hallelujah le ti chun ka um kit ta. Ahi chu kei chu apang nom lou kahi himhim pua. Ahile insung dinmun afel lou jeh in kana che sek pua. Chun je hi, kei mudan tah a hin Emmanuel hi, atheng tah a chu je Mahadev mun khu kilu ahi jeh in khenkhat te ho hin, khenkhat te ho ngaidan ahi, thagau lam tah a la lou a, taksa lam tah a lak jeh un, hung lou le hi ding in ka gingcha mo. Chun khenkhat te ho hi kou ahile tarik 1 chen le ka boi hi ti loi le um a. Tarik 2 le i gon le le je pa chu hung dik lou le um kit ta mo. Jeh a hin, ko chu na hung mong pu, na hung pu mong hi ti thei ei pon hile le. Ahin vang hi, fellowship iti dem, society iti dem, ahilou le, bang hi kiloikhomna, Emmanuel le um a, Hallelujah le um a, LSCLPF le um a, je hi kichih khom dil dil lai le vang chu hung hoi ding ahin, je hi Hallelujah Prayer Band lamkai te le, ahung lou hel le um nalai a mo. Emmanuel a. LSCLPF a lamkai te le ahung lou hel le um kit nalai a. Ahi chu, hung a, avel a hung kit talou le um kit ta mo. Hiti dan deuh ahin um in, ka dei dan pen vang chu, je hi Pathen le mihem te mitmu a hi, Pathen thu chu neichet na nau, mo, kineichet ahi na hile le, la khat in, i chonna in thu sei hen, i chon dan in mi hil hen, i houbung le i gamsung a ti got ahin, i gamsung a Pathen thu i gen mai sang in le, i hinna hin, i taksa hin, i action hin, Pathen thu hi kigen ta le ti i deina jeh in, ko loi, ko group, ko society, ko fellowship in pauchapna program gong le le, a society lam khan en poi tin, Pathen lam jo kha ki en hen la, i gam i tang a, tutu dinmun a gal le tol ahi toh kitun, pauchapna hi, Pathen naina hi, apoimo adih ahi jeh in, ko society hile, ko fellowship hile le, ko organization hile le, hiti hin kidel ve hen la hile, ti vang ka dei in, ahin la Leimakhong tang a hi, je hi, a um thei nai deuh pon mo. Jovang hi phamo kasai. Ale, abana che kin, Emmanuel Prayer Mount founder khat, tao, founder khat hina jal in na. Nahin, tua ahung che jing ding jong chu hi ding hi na. Ahung che jing na chu, ahung kiphudoh a kona tuni chan a, alai la a, chi Emmanuel Prayer Mount hung, hiche min a kona nangin gentheina na ha tona pen, heting le. Hiche a, hiche umjeh a kona kipana na ha tona pen, na. Hiche hun kipana pen le gentheina kisahna ti dam, na lhasetna ti dam. Khat khat in sei. Ka gentheina vang hi, mi, Prayer Mount kisemdoh jeh a hi, bang titi di hi particular taka vang chu, personal taka vang chu mi min chu ka kut nom diu pon mo. Hilele, jeh hi mi khenkhat te ho hin, bang titi di hi ka lungthim natna jeu jeu ding hi vang chu ei gen khomo mo. Keima chang taka vang chu agen pou hilele ka sepkhompi te ho hi, tekhen nan tu hin Pastor Hemlun abei ta a, ama vang chun, upa mi ko ho toh hotel a ka chut khomna hin, Thanga khu bangchan tak che go hem, bangtik le hung puk kha doh ti te ho bang hi. Ama hetna chu agen ahin. Ahile, ama chu toh kiloi kahiu ti hi ahet lou ahin. Ni phat a chu ama hotel sung a chu. Khongai ti mu sopi te ho. Thanga chu i ati le alhu ding chu na chuti dei gun set jeng ham katin ka phok e ti chu. Ni Pastor Hemlun chun. A chun jabana chun i gam i tang a ching kisa deuh, thiam kisa deuh ho hin. Tu masang in le tobang khun abol un, Thanga khu le bangma chan hung hi pon a. Tia ei eng kal kal a, bang titi di hi, ei ho hi atama chun jabana chun, Thanga khun khoya, bang titi di hi, sum a kilak a hi tia khu khosa hem ti po hi, ka lungthim natna ding hi tampi ei sei, ei gen u mo hilele chu, personal taka va gen ding chi vang chu ei pon chu. Ahinla chu alou thei lou ahi mo, tuak ding mo ngai. Chu ho sung chun a chun, haksatna ka sak pen vang hi. Jeh chu le ahi thona, anina ahin, haksatna ka sat pen, jeh chu le ahi thonan, anina ahi, Prayer Mount kisemdoh jeh le hi tho in tin. Mihem hina a chu, i kicholdam nom chang le um ahin, jeh hi Pathen gen lang Pathen ngaimak le hi mai thei mo. Ahinla, i mut sok lai lai, chol lai lai le Prayer Mount a che dinga Pathen in ei sol sek vang hi. Haksa ka sa sek a, jabana chun, volunteer ti di hen, nam sepai te ti di hem ho hin le, ei jadah sek nalai o mo. Jan noi in vak vak ki, na chang in che che ki, ei ti, o si hi tampi ka het a um a. Hilele chu Pathen in ei sol ahile, ka che lou thei lou ahi mo. Chu, haksatna ka sakna, mite ho a kipat a tahna hi, a personal tak chun va gen leng, amin tak va kun leng, hung hoi lou di hin mo. Jeh vang hi a um thona chu, um mama ahi chu, um talou ahi. Anina a chu, i mut sok ngoi ngoi leng le, sun vel, tu hun vel hile, tuni ta le, Emmanuel tang a na che ding ahi, dak jeh a pat a chu chan chan na va che ding ahi, ti bang hi, a um sek a. Haksatna ka sak bia khat chu, tua damlou jenna in ding kisakna khu ma. Jeh khu, nangin le he din ahin. 2023 December, January chu. Jan bang, jan 10 vel hi ka kiang ngen ahi, ta hi. Hampa chunga hi. Phalbi lai taka hi. Bang titi di hi. Kiang ngon ahi. Tu damlou jenna in ding a khu. Ka din kho vak vak ahi. Jeh vang hi chu haksa ka sa. Mei ka kiti a ka va hai lum jel a, a lum diu diu a ka che jel a, hita chu. Ahi ka che ahin, jeh vang hi taksa gentheina Pathen in training ei pek le hi ding ahin mo. Jeh vang hi chu haksatna ka sak ahi. Jeh ban kit a chun ka kipana mama vang hi. Pathen in vang ka pauchapna hi hoi takin ei ngaithah sak e ti hi ka hen, ka kipana hi, ka kipana mama pani um kit a mo, hiche le va gen khom ngal ka tin mo. Ka haksa ka sakna pen teni chu ka gen ta mo. Ka kipana mama hi. Pathen in ka pauchapna ei ngaithah pi khat pani um a chu. Vang gen leng. Mi ho hin tuni a ka vak gen hi gel leu vang chu. Ei nuisat khum ding ahi, hilele kei Pathen in ei houpi na ahi ziakin mo. Nangin nei hung dot tak ziak chun, ka kipana mama le, ka kipana chung chun a, Tunung le le kasep jom jel ding ahi jeh a chu kavak gen hin tin. Kakipana mama hi nikhat hi every Wednesday a fasting kalak ni hin. Kachao mama mai a, kalah mama mai a, kalunglah mama mai a kachih peh tapoi. Chun Emmanuel Prayer Ministry le Prayer Mount hi le kihai tale ti ibang hi. Thadah takin mission veng lama pat hon Prayer Mount hi kajon tou a. Ahile, in ho, kho ho, mi ho kapel jo a pat hin, kamithi hin eilon khum ta. Pathen kinga pausap komin lam kajot a, ahile jela hin, Lalpa, chitna le themna, hetna le pilna lama hile, mite pha le kahipoi hinla, kamopohna hi kajoh lou ahitai. Nangin la, keima duhthusam bang takin nei bang khat tapon tia hi. Insung lam le haksa tho ahi jeh chun mo, jeni hin. Genthei kisa mama mai kachih tou ana hile, Pathen in eihoupina pen tak chu ahile. Bang nalung neo ahem. Leimakhong a GOC pa gampokna sanga hi nang pokna hi len jo ahi. Ti dan deu khat a kha eng ho mo. Kavak tina pen chu GOC pa sanga chun len jo khel pouveng kati hile le GOC pa chun athaneina chu tua keu umna tiang hi duty apoksak a sepai tiang mo. Ahile nangin napok chu kharam Vaiphei tiang ahi ti hi thagau lama eimopokna eipeh chu. Jia ni chun Pathen aw kahet a chun kakipah mama mai a. Leimakhong tanga Pathen in mopokna eipeh kahi dan te jia ni chun kahet mo. Jia ni a pat chun kathadah na jouse abei tan. Mite thadah le le kathadah thei tapon mo. Kakipah mama mai a. Jia chun Leimakhong tang hi keima mopokna leu leu ahitai. Aching athem tampi um le le Leimakhong tang vang hi Pathen in thagau lama mopokna eipeh kahi ti jia ni chun kahe a mo. Jia chun amasa chu kathadah jeh a, ahilou le, kalungnat jeh a kiphina kap kahin. Jia aw kahet a kipat a chu kakipah bek jeh a kamithi pot jom kit jel mo. Hiti chun um ahi chu kakipahna mama khatna ahin. Anina hi, Molding toh Prayer Mount kikal khu lampi khu ahoi pon. Kapona mama mai in, kangon in ling ho khu mi akum kum a kidon talou ahi ka chu mo. Ling dai ho lamsak lamthang a khu le lut khu kavat sek in ahile. Pastor Hemlun hi ana bei tan tu hi. Ama hin le khat bei hi. Eihung mudoh a. Ama hi taksa jong khal ahi tah jeh chun eihung vatpi a. Ahile. Jia na hin, lampi hi kisem pha le o, akok nalai ho, uku ho hi kikoi pha le o ti hi lunggelna nasatah mai a kanei lai in, Pa Hechun L Phaijol a mo, MES a nasem pa hin. Sum hi ministry a dingin 30,000 eihung pe a. 20,000 chu insah nan mang un, 10,000 chu lampi Molding toh lampi kikal hi sem nan nei un eitin. Ahile ken le loite ho kinga kagen a, 20 chu ministry a kasap lut a, 10 chu nasep phat le peh mai ding ahi tah jeh chun ministry a le kasap mat ding poi mo, amani peh khun hun le. Hiti chun JCB kagoi a, uku hi aumlouna ding dol a, ana kikoina masapen chu adim kei ta a. Akianga chun akok khat aum a, tun chih le Molding toh kikal a uku kikoina thah pen khu mo. Jia pen khu kasem joh, hapta khat joh ahin Molding haosapu Kamsei hin, a in a achapa Thangtinlun paochapsak neng kachihna ahin, nahung le apha jenge. Phone hin bol ding kati ahin, ahinla, nahung le sei jeng tang kati. Kakho lampiu hi, lam lei hi ahi thei tapon. Uku hi holna thei jouse kahol ahile, kamu jou tapon. Hijeh chun, hijeh a Prayer Mount lampi a uku nakoi pen khu khutdoh hitin, kakho uva hi kakoi ding ahitai. Hepa jeh vang chu bol da ahi ti kati le. Alou thei lou ahitai, eitin mo. Ahile ti phat a hin, kakinel thim u le, ama chun hi teitei ding khan agen pa. Kei le, ama gamsung, ama u na nakoi ahi jeh khan mo, kagen ngam tapon. Le la kalungthim chan na mama mai ka in a hin kalut a. Jingkal dam dak 2 tiang hi ka pao cha pa hi le. Kei ka ka ta cha. O Lalpa, Pathen kiang kiphin a. Mol ding toh Prayer Mount kikal hi lampi a hoi lou ahi le. Mite ho hin, nang hi Emmanuel a na um poi ti hung he ding ahi ziakin. Ziak chun, je lampi hi, nei lou cha san san a ka siam jo pan pan a khut sit ding a um kit hi. Ka ngai jo poi, ka tin, kei le chun, ka pao cha pa hi le. Ini jan a hin ka pum changai khosik ka hin dap sa pum pum a. Hilele ka thagau chu a genthei bek ziak chun ka imu diak pon mo. Ka khovak tan. Jingkal khovak thin ma hin chi in la, amun a va pao sap in la hile chun, hi thei in a. Khak bangma lo pon au ti khat hi. O, a hung um tak ziak chun kei le, jingkal lam dak 4 hin ka kipan doh a. Toka thu ni, punak thu ni, keng toh ka but a ti chun, khosik pum pum chun ka chia. Uku a chung lam a ka pan a, a noi lam a, a lun lut na ding le lun doh na hun ka pao cha. Jeh hi, kon bang jat gen na le, Nazareth Jesu Christa min a ka khak ahi tai, koman khoi lok ta lou ding ahi ti hi. Ka va pao sap a kipat hin, December tarik bangja khai tam, December tha sung vel hi mo. A kha, a lak doh go tu hi mo. Tarik 7 vel khai hi. Tu tiang a hu kila doh nai lou ai chu. Jeh teni hi ka pao sap na Pathen in ngaithak pik ziakin. Emmanuel Prayer Mount kisem na chung chun a, chung thu a hin ka kipak na mama Pathen in mun ni a. Jeh ei houpi na te ho a hin ka kipak bik sek hi ti chu ka vak phon doh thei hi. Kipa um in. Hun jong chu a kichai na lang jong mano tan na. Ahile tu masanga, na loinu ka u na. Ama hi adam lou chu dam ai ta. Adam chu adam a la, a hat jong nai pu chu, ol chu ol deuh ta mo, ahile, a hat hi, a hat a nom pu mo, a hat hi, a hat hi nom jo nai lou en chu. Ahile. Taksa le jong khan na lai a mo. Kei jong, sema bangin, imacha, bol thei ima sum le pai jong kinei jo hen na. Kei jong, tuni chu, silai muna ka hung ding masanga chun ka gel a ka u. Adam lou chu ka gel doh in na. Amasa ho in a, na hung thei lou dan ho na. Adam lou jeh a, tin le, genthei hahsatna thu dan, neo cha cha na china ho ima ka he in. Ahile, i pan thei na dol le ka he in. Sum pi ding chu la, sum la, ijat ham le kinei jo di lou ka ti in na. Nei kham kham a tia, tu Emmanuel lang a hi hen lang, te le ama tahsa dam lou lang ka sa hi jong le mat. Tahsa lang hi hen, lhagao lang hi le damna, machalna um thei na ding a na. Kei jong hiche sum hi, nanga cha jong le nei lah pi ding a na. Ka deisah e. Lalpan nang le hun malsom hen la, oh. Tamtah in hun malsom hen, oh. Okay. Yeah, hiche hung kibol pen hi, koima na gel khel pou ti ven. En jong nei jou hi leng chu tamtah ka pe nom ahi en. Ahi chu ta, ama en, ama tia kibol hi na, ama mi japi a dinga Pathen thu langkasa lhagao ding, lhagao hinkho gel khona jal a tamtah ahui khom a, apan la da ka mu a ahile ei thil hi toh kitu kite lou ahin. Hijong kipana jal le, ngailutna jal a kibol hi ti chu in la pi on lang. Kipa umin video achaina chan in hung tauvin, abul a kona achaina chan eina vetpi ho jouse, nangho chung cheh in kipa thu kahin seiyin. Chuteng le hiche lai muna, hiche lai muna chiang evangelist pu ama jong a insung mi ahin, ama hi taonan deljui jing u hitin, tosot jing u hitin, eiho jong, eiho ding mama ahi, lhagao hinkho, eilampiu, eisempiu, eingaitopiu, eikomupiu, eihil u ama a kona ahi, hijeh a chu ama le, ministry, Emmanuel Ministry achan khompi ho, amaho jong tosot u hite ti chu kachaina kasei hen lang. Nabonchauvin video achai chan eivetpi jin kakipah in video abana kimuto kit dingin kahin ti e, kakipah uve. Kipa ume. Chibai bol ta.